Idziemy tam. Wspaniały dzień, nieomal wiosenny, aby uderzyć do Biedrony celem kupienia produktów na testy kulinarne. O, aż mnie trzęsie. No, proszę Państwa, mamy tu całą gamę produktów. Ich w Biedronce jeszcze jest więcej. Są jeszcze kopalnioki z tego co widziałem, jest jakiś żur w Krauzie, ale ze wszystkim bym się po prostu ze sobą nie zabrał, także wziąłem te, które zwróciły moją uwagę. Także może po kolei. Mamy ciastka firmy Lamberts, pierniki na oblatach. Oblaty też mamy. Pierniki na waflu, no to na waflu albo na oblacie, umiecie się zdecydować. Z nasion oleistych lukrowane glazurą. Tutaj widać, że jakiś design stylizowany na jakiś taki wzór. Być może za inspirację posłużyła porcelana z Bolesławca. Mamy coś ze Śląska Cieszyńskiego, czyli regionalne cieszyńskie zozworki. Zozworki jest to faktycznie coś znanego w kuchni śląskiej, to są właśnie ciastka z imbirem. Ciasteczka z kawałkami imbiru i skórką cytryny. Wyprodukowane, by the way, w Bielsku-Białej, czyli faktycznie na Śląsku Cieszyńskim. No, to muszę powiedzieć, design bardzo estetyczny, w wesołych, prawda, pozytywnych barwach. Zbadałem sprawę dokładnie i ten wzór na tych cieszyńskich zozworkach to chyba jest wzór łowicki. Kurde, no nie wiem. Nie znam się na wzorach ludowych. Nie wiem, co o tym myśleć. Jeżeli to faktycznie jest wzór łowicki, to nie wiem, czemu on tu jest. Tłuste we Krauzie, czyli smalec w słoiku. Tu muszę powiedzieć, mają mój szacunek, że to po śląsku godo, mam ich w zocy za design. Tutaj mamy taką ładną grafikę w stonowanych barwach, która się odnosi do jakiegoś takiego malarstwa, do jakiegoś pastelowego malunku i przedstawia ona nic innego jak kolonię Ficinus w Rudzie Śląskiej. Widzimy tutaj familoki, kościół, tutaj jakieś kominy od huty, albo od kopalni, albo od inkszej. Także to ma taki design, no powiedziałbym wręcz kraftowy, rzemieślniczy. Proszę, spiżarnia Starego Domu, smalec śląski, producent Lardo, Ruda Śląska. Skład: słonina wieprzowa, cebula, jabłko, sól, aromaty i insze pieroństwa. Teraz tego trochę nie potrafię rozkminić. Tej? Ale że co, że wuchtawiary tej w Poznaniu? To miał być tyj, czyli herbata. Tyj od niemieckiego tyj. No chyba, że są takie rejony Górnego Śląska, gdzie faktycznie mówi się tej. Ale ja wiem tylko o istnieniu tyju. We antryju na byfyju stoi szolka tyju. Tutaj znowu motywy takie ludowe, kwiatuszki. Jest to napój owocowo-herbaciany plus miód plus ekstrakt kwiatu czarnego bzu. Ekstraktem czarnej herbaty i ekstraktem czarnego bzu. Woda, sok jabłkowy z zagęszczonego soku jabłkowego, cukier, miód, regulatory kwasowości. Nic tutaj jakiegoś szczególnie interesującego w składzie nie widzę. Pyrsk, ludkowie. Pyrsk, jabłko i cytryna. No pyrsk oczywiście po śląsku oznacza na zdrowie, ewentualnie jest to też takie powiedzenie na pożegnanie. No i to jest po prostu, z tego co rozumiem, taki lemoniadowy napój. Zawiera sok jabłkowy z zagęszczonego soku 95%, sok z soków cytrynowy i pomarańczowy 330 ml. Wyprodukowano, a browar zamkowy SPZO Racibórz. Mamy krówki. Proszę Państwa, czarne śląskie krówki na wagę. Śląskie oblaty to nie jest żadna nowość, bo można je kupić praktycznie wszędzie, ale tak je lubię, że wziąłem. No to nawet nie muszę testować, bo to wiem, że oblaty są wspaniałe i polecam Wam wszystkim. No i na koniec crème de la crème, czyli wielki powrót chrupków śląskich. Ja tych chrupków szukałem rok temu, bo pamiętałem, że jako małe dziecko jadłem chrupki o smaku rolady, modrej kapusty i klusek. Napisałem nawet maila do producenta, który odpisał mi, że te chrupki już nie są produkowane od dawna i po 20 latach wróciły w całkowicie odświeżonej szacie graficznej. Nazywają się teraz chrupcioki w stylu śląskim. Bezglutenowe chrupki kukurydziane o smaku rolady, modry kapusty i klusek. Przajatymu. I no proszę was, powiedzcie mi jedna rzecz. Po jakimu na tej grafice, na tym talerzu, wele tej rolady, a te modre kapusty są gumiklejzy i na tych gumiklejzach jest zesmażona cebula? Rozumiem, kopytka z takim dodatkiem
No ale gumiklejzy! Aż nie bieda łożkliwy i nie bieda się sam fantował. Dajcie mi znać w komentarzu, a można u was tak się je? Ale edycja limitowana. Chrupki kukurydziane produkcji Eurosnack, czyli ta sama firma, która robiła je 20 lat temu. Z tego co napisał mi producent, receptura jest identyczna jak tych starych, tradycyjnych chrupków. Przetestujmy. Tużek się ekstra łoblik, skocz mi na pukel. A, i jeszcze info do UOKiK-u. Nie jest to sponsorowany materiał niestety, a w zasadzie całkowicie na opak. To ja musiałem zabulić i to nie małe pieniądze. Zacznijmy od teju. Spodziewam się, że to będzie coś podobnego do Nesty. Bardzo ożywcza, słodka, taka orzeźwiająca, miodowa, herbaciana woń. Złota barwa kojarzy się dobrze trochę z piwkiem. Pyrsk, ludkowie. Spodziewałem się, że to będzie więcej słodkie. Jest takie bardziej właśnie herbaciane. Czuć miód, czuć ten czarny bez. Nie mam pojęcia jak czuć czarny bez i no tak, jak się powiedział. Fajne, dobre. Łoblaty. Tradycyjny produkt śląski wpisany na listę produktów regionalnych. Dziedzictwo kulturowe ziemi górnośląskiej. Oblaciki. Delicjo. Różne smaki możecie też spotkać. To są akurat tradycyjne, słodkie. Czasem będziemy godać, jak nie ma nic do godki. Pyrsk! W ogóle wszystko tematycznie, nawet otwieracz mam z ustronia. Tego zaszelątać, bo jest taki osad widoczny na dole. Gazuję! Mocno cytrynowo. Z czymś mi się to kojarzy? Przebija się najwięcej na pewno cytryna we woni, jabłko raczej mniej. Pysk. Kwaśne, aż trochę tak krzywi pysk. Czuć mocno cytrynę, jabłko mniej. To jest takie z temperatury pokojowej, jakby było takie z lodówki. To myślę na ciepłą wiosnę, lato, które mam nadzieję przyjdzie już za niedługo. Byłoby super. Nie pochwaliłem designu. Tutaj też mamy bardzo ładną jakąś kopalnię. Nie wiem, czy to jakaś konkretna kopalnia z Raciborza na przykład. Na razie jestem pozytywnie nastawiony do jakości tych produktów. Czarnokrówka. No krówkę zepsuć jest ciężko. Ty! O, trochę mi się roztopiła. Ona jest faktycznie czarna. Myślałem, że tylko opakowanie będzie czarne, że to taki chwyt. Jest faktycznie czarna. Jak czarna mamba. Lukrecja. Nie przepadam. Wyprodukowano przez Jutrzenka Dobre Miasto. Ulica Jeziorańska, Dobre Miasto. Dobre Miasto. Muszę to wygooglać. Miasto na Warmii w województwie warmińsko-mazurskim. Czyli to jest krówka importowano z Prus. Powiem tak, jak ktoś lubi lukrecję, będzie zadowolony. Ja nie przepadam. Ale ona jest słodka, ta lukrecja jest tu dodatkiem, także to nie jest tak, że w smaku jest tylko lukrecja. Wjeżdżają zozworki. Tak na marginesie, trochę tego Śląska Cieszyńskiego też poznałem, bo jako dziecko jeździłem do rodziny do Jaworza. Tak to wygląda. Pięknie pachną. Tak maślanie, fikuśna, prawda, inkrustacja. Sojo fadzola w ogóle. Bardzo zachęcająca woń. Pozwólcie, że spróbuję. One są takie mięciusie. Spodziewałem się, że one będą takie twarde, sypkie. A tu miękkość niczym niewieścia pierś. I czuć ten imbir, ale tak nie za mocno. Jasny pieron, no. Ty, no dobre. This is a tasty cookie. Jak już jesteśmy w ciastkach, to zobaczmy, co mają nam do powiedzenia pierniki na oblatach z Lamberca. Seit 1688. Das ist aber unmöglich, meine liebe Kameraden. No, typowe, takie duże, lukrowane pierniole, a tu łoblat. Lukrowany piernik, fajny, mięciuszki, tym, że na podstawie tego łoblata, czyli tego opłatka. W Polsce jest coś takiego, chyba nazywa się andruty. To jest chyba coś podobnego, albo identycznego, albo trochę innego. Dajcie mi znać. Nice. O! Wyczuwalna nuta cynamonowa. Teroski przyszła pora na lody koral. Wcale nie, bo na tuste w krauzie. Tuste, czyli smalec, rzecz mega popularna na Górnym Śląsku. Aby nie zaburzyć wrażeń sensorycznych, przepłuczę otwór gębowy. Mam sam naszykowano fajno sznitka. Sam tłuszczyk. Mięciutki. Ale to trzeba się wbić głębiej. I tu, proszę Państwa, szpyrka.
To jest coś, co przywołuje mi obrazy z dzieciństwa, a do tego ogórek kiszony pod gorzełka. Very tasty tuste. To jest w zasadzie ten domowy smak. Złego słowa nie mogę powiedzieć. Wiesz, jak się nazywa w ogóle coś takiego? Dżem ze świni. Cebulka wyczuwalna. Wytra się pysk. No i proszę Państwa, to, na co najbardziej czekałem i wszyscy czekaliśmy. Legenda, która powróciła. Czuć. Mam wrażenie, że pachną intensywniej niż te sprzed 20 lat, chociaż to było 20 lat temu, to mogę mieć te wspomnienia takie trochę otępione, zatarte. Kształt nawiązujący, prawda, do gumiklizy, czyli kluski śląskiej. Mocna woń, taka właśnie bym powiedział, bardziej tutaj taki roladowy aromat. Tak na marginesie, co mamy tutaj w składzie? Kaszka kukurydziana, olej rzepakowy, aromaty, w tym aromat dymu wędzarniczego, sól, wzmacniacz smaku, E621, proszek serwatkowy, glukoza, warzywa suszone, cebula, marchew, pasternak, pietruszka. Prawda jest taka, że wiadomo, że nie da się w chrupku oddać smaku 3 rzeczy, a w zasadzie 4. Nie da się po prostu w chrupku oddać smaku obiadu, który składa się z rolady, która sama z siebie jeszcze w środku wypełniona jest przecież musztardą, cebulą, ogórkiem, boczkiem lub kiełbasą, lub i boczkiem i kiełbasą, gumiklejzów, tego specyficznego sosu, którym się tego polewa, modrej kapusty. I tamte chrupki 20 lat temu też tego nie robiły, w tym sensie, że tego się nie da zrobić. To najbardziej tutaj przebija się taki właśnie mięsny, ten taki roladowy, bym powiedział, smak. Widzę tam jeszcze jedno fajną funkcję. Jakbyście przyszli do swojej baby, a nie macie żadnego ringa, to bierzecie takiego chrupka, to się na ten, no chyba nie na ten, klinkocie i padocie. Jocie chca ona będzie można miała chudsze palce. O, a ona go do, ja mu chyba ulegna. O, że się pomaszkecił. To łobiot mózgowy. Muszę wam powiedzieć, że nie będę się do niczego dowalał na siłę, bo te produkty są dobre i to do picia i do jedzenia mi smakują. Fajne są takie akcje, że się nawiązuje tutaj do naszych, prawda, motywów jakichś śląskich i no jak to się robi dobrze. Jestem zadowolony. Nie było tutaj ani jednego produktu, który powiedziałbym, że coś z nim jest nie tak. Ale kimże ja jestem? Dajcie w ogóle znać, czy one są do dostania też, jak się to u nas mówi, w Polsce, czyli poza Górnym Śląskiem, bo tego jestem właśnie ciekaw. Jeżeli będziecie mieli okazję, testujcie, napiszcie tutaj, jakie wasze są wrażenia. Możecie też przetestować te inne rzeczy, które tam są, bo ja tutaj nie kupiłem wszystkiego, tam tego jeszcze trochę jest. Ja się z mojego obowiązku jako górnoślązaka, jako youtubera, testera kulinarnego, człowieka żądnego, prawda, kulinarnych wrażeń, pełniłem się w tej mojej roli. Teraz już to byda godą normalnie po śląsku. Ja wam życzę wszystkiego najlepszego, czymcie się, nie dajcie się i mam nadzieję, widzimy się wnet w kolejnych już wideach. Prysklutkowie.